La deuxième partie, on considère la molécule B de configuration absolue S qui réagit en milieu basique dilué, KOH dilué, à température ambiante. Donc cette molécule B réagit en milieu dilué, milieu basique dilué à température ambiante. La première question, suivant quel mécanisme cette réaction se déroule-t-elle justifiée? Donc, on a l'espèce B de configuration S. Br1, le carbone 2, C3H7 le propyle numéro 3, ou bien sûr CH3 ou numéro 4, mais on a inversion de configuration parce que le quatrième là en arrière, il y a un seul carbone asymétrique, c'est S. En présence de KOH, milieu basique, dilué bien sûr. Ok, KOH va libérer K plus OH moins, on est amené le OH moins. Le milieu, j'ai comme réaction. Bien sûr, température ambiante, milieu dilué, maintenant, température ambiante, milieu dilué, OH-, milieu dilué. Les deux facteurs qui n'ont qu'un mécanisme, n'ont qu'à la substitution nucléophile. SN, نحكي على SN بصح مازال ما على باليش اسكو 1 ولا 2 باسكو في لا سبستيتيسيون كاين دو تيب SN1 و SN2 باسكو كي يكون KOH ولا NOH concentré à température élevée حنا نحكوا على une réaction d'élimination قد تكون E1 E2 دونك باش نترونشي اسكو SN1 ولا SN2 معناتها سبستيتيسيون نيكليوفيل اوردر 1 اوردر 2 خصني نشوف دوطر بارامتر هنا كي نشوف substrat فيها un carbone lié avec un atome de brome. Mais le carbone lié à 3 alkyles, mais cache un hydrogène. Donc, on a là substrat tertiaire. Je m'attends substrat tertiaire capable par un mécanisme SN1 de former un carbocation C plus tertiaire. Le carbocation tertiaire est constable. Donc maintenant, on substrat tertiaire, maintenant on a SN1. Voilà, SN1 qui a une possibilité de former un carbocation qui est stable parce que là, tertiaire. Carbocation tertiaire stable. Parce que le SN2 est favorisé par un carbocation ou le substrat primaire. Je le substrat primaire, le carbone est lié à 2 hydrogènes ou R. Ok? Maintenant, il y a un CH2, mais quand je les deux substitutions, il y a un CH2, il y a un CH2BR. Quand on a par exemple CH2BR ou un phényl, on a un substrat. Non, un CH2 هنا حاجه واحده اخرى هنا قد تكون اس انا باسكو غادي كاين كونجوغيزون دوك نحكي عليها المهم في هذا لو كا سي SN1 باسكو الكاربوكاتيون تيرسيير باسكو كاين ان CH2 ويطير البي ار شي يولي CH2 بلس وهنا عندي سيستيم كونجوغي تاني تعطيك SN1 كون نحكي عليها صح حنا ما يهمناش نحكوا على لو كا تاعنا عندنا كاربوكاتيون substrat tertiaire, formation, on peut passer par un carbocation tertiaire, où le carbocation tertiaire favorise une SN1. Donc, à dire la justification substrat. Donc, on a une substitution SN1. Donné s'il y a lieu à stéréochimie des produits obtenus. Je vais vous dire le mécanisme de la réaction. On a le phényl. La première étape, départ. Je laisse passer le mécanisme.
نرسم la même molécule. Première étape, lente, formation de carbocation par un départ terminal. Le nucléophage, donc il y a ça comme carbocation, on va le C3H7, on va le CH3, carbocation. La seconde étape, on a l'attaque terminale OH-, plus C3H7, CH3. Bien sûr, OH- attaque les deux faces. Maintenant, j'obtiens un mélange. Aide le produit. OH- il fixe ça, place le BR. Là, C3H7. Là, CH3. Ok. Plus un autre produit, maintenant attaqué de l'autre côté. Maintenant, il y a un D, le benzène fait de le côté. Maintenant, former un couple d'inantiomères. OH il fait de le côté. Attaquer maintenant. J'obtiens le produit 1. Le produit 1. Qui est attaqué fait de la face. J'obtiens le produit 2. Maintenant, le fini est sur la droite. Ou le OH est attaqué sur la gauche. وهنايا نحكي على bon la question قال لي la stéréochimie des produits. هنايا 50% attaqué في 2 تاع OH- quantité تاع OH- 50% attaqué maintenant ou 50% من OH- attaqué de l'autre côté. Maintenant j'obtiens un mélange racimique 50% تاع A تاع produit هذا 1 ou 50% تاع produit 2. هذا de configuration S OH1, le carbone numéro 2, propyl 3, هذا CH3 هو ال 4. وهنايا هذا 1 2 3. هنا configuration R OH1 phényl carbone d'alphényl 2 و C3H7 3 و CH3 là en arrière R SR. Bien sûr, هنا كنت قاعد هي توجور في SN1 فورمي ان كوب دينونتيومير. كنت قاعد نقلب نحكم غير هاد لا موليكول باش نرسم باش ماشي شرط نتبع هاد لو شيما. نرسم ان دي زينونتيومير كيما نقولوا نرسم هذا. باش نرسم لوطخ لا دوزيام بوسيبيليتي نروح نجم انفيرسي هذا مع هذا. انفيرسي غير هذا مع هذا جوبتيان الار. معناتها كاينه دو ميثود باش نرسم ان كوب دينونتيومير. سوا انفيرسي هذا مع هذا. اوكي انفيرسي هذا مع هذا. CH3 يولي اون افون و C3H7 اون اريير نخرج في الار. ولا نقلب كاع لا موليكول اللي يكون ا دغوات رد ا غوش واللي كان ا غوش رد ا دغوات ونغاردي هادو كيما راهم C3H7 يقعد اون افون CH3 اون اريير نخرج في الار. هذا كاينه دو ميثود باش نرسم الاس والار. اوكي دونك هذوما لي كونفيغوراسيون تاع لي برودوي فينو. حاجه اخرى نعاود قلت لكم قبيله الا كان باغ اكزومبل عندي هاد لو كاربوكاتيون هاد السبسترا وانا نقول هنا ان بي ار. الا كان عندي هاد السبسترا هنايا نقولوا بي ار نشوفوا لا بوسيبيليتي تاع اس ان 1. نشوفوا لا بوسيبيليتي تاع اس ان 1 يولي عندي ان كاربوكاتيون هنايا كي صرا الديبار تاع لو يولي عندي ان سي اش 2 كي صرا الديبار تاع بي ار موان يولي عندي ان كاربوكاتيون. اوكي هاد لو كاربوكاتيون sera stabilisé par effet mésomère. يكون stabilisé كنشوف هاد لو كاربوكاتيون غادي يكون très stable par effet mésomère.
bien sûr on a double liaison. On a double liaison. La double هنا plus هنا. Bien sûr, on dirait entre crochets les formes limites de résonance. On va nous la forme initiale. Donc, le carbocation formé a des comptes très stables. Malgré qu'il y a un CH2, CH2+, il y a un primaire, c'est un carbocation primaire, stabilisé par effet mésomère. Donc, maintenant, le substrat, on a une substitution SN1. Ok, on a une substitution ordre E1. Ou bien sûr, le BR sera substitué par OH-. La seconde étape est intervenir le OH- pour former le produit final. Ok?